Evet arkadaşlar, gece öksürüklerine, rahatsız edici, bitmek bilmeyen öksürükleri şıp diye kesen bir kür hazırlıyorum. Özellikle çocuklarda ve yetişkinlerde de olabilir. Bir adet orta boy soğanımızı 1,5 su bardağı suya doğrayıp bu şekil 15 dakika boyunca kaynamasını sağlıyoruz. Kaynadıktan sonra ve diğer işlemlere başlayacağız. Evet, bu şekil 15 dakika boyunca kaynamaya bırakıyoruz. Ve kaynama işlemi bittikten sonra hafif ılık dereceye gelene kadar bekletiyoruz soğumasını. Evet arkadaşlar, bu şekil soğumaya bıraktık. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi mucizevi kürümüzün bir adet limon suyu sıktık. Onu içine ilave ediyoruz. Evet. Bu şekil. Yalnız sıcak olarak katmayın arkadaşlar. Şimdi bir kaşık doğal hakiki balımızdan koyuyoruz. Burada önemli olan balın hakiki olması arkadaşlar. Marketteki satılan ballardan olduğu zaman hiçbir faydası yok. Ve sıcak olarak da ilave etmeyin. Çünkü balın özelliği gider. Fayda veren etkenlerini yok edersiniz. Bu şekil karıştırıyoruz güzelce. Arkadaşlar bal hakiki olması çok önemli. Gördüğünüz gibi. Bazı insanlar bal donar mı diye tereddüt ediyor ama doğal bal tabii ki donar arkadaşlar. Kristalleşir. Marketteki satılan ürünler doğal olmadığı için, katkılı olduğu için yıllarca dursa yine aynı şekil hiç bozulmaz. Bildiğiniz reçel gibi hiç bozulmaz arkadaşlar. Evet, kürümüz hazır. Şimdi biz bunu bir kavanozumuza süzeceğiz arkadaşlar. İnanın öksürüğe çok faydası var. Çok, özellikle çocuklarda gece başlayan öksürüklerde, kesilmesi imkansız öksürüklerde çok faydalı arkadaşlar. Bu şekil süzüyoruz arkadaşlar. Evet. Aynen bu şekil hazırlamış olduk. Sabah akşam sadece günde 2 öğün birer yemek kaşığı, tok veya aç fark etmiyor. Çocuklarımıza verdiğimiz zaman gayet faydalı ve faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim.